Ok. Bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang, mơnit anai mơi hmâo dua ană mơnuih kơ mơi, kơ tơlơi ană mơnuih mơi kiăng ră ruai kơ bruă ană ƀôn sang ha čô dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn anai mơ̆n kâo kiăng tơña ih biă, pơ ha ră anai lĕ, tui hăng ană ƀôn sang, kơ wơ̆t kơ ta pô lĕ anai hiư̆m pă lĕ. Tui ih ƀuh ană ƀôn sang hlơi ñu dŏ čang. Kiăng tlaih ană ƀôn sang ta dŏ tơnap tap ră anai. Tui ih ƀuh ih dŏ lŏn čar Việt Nam hơnai hiư̆m pă ih ƀuh lĕ. Ană plơi đơi, ƀing dŏ păng dŏ ƀu mĭn, ƀing hơt ƀing ñu anai. Hă? Ƀing hơt ƀing kiăng ôh, ƀing hơt ƀơ̆ng prăk kơ ñu ƀơ̆ng hơt ôh. Pơ dah anŭn kơn ƀing pơ Mi dih ñu hưt pih ñu ƀu ngă bruă ƀôn sang hiư̆m pă sơrơi dah jing tơlơi rơngai, hiư̆m pă tơlơi rơngai, rơngai mơ̆ng pă lĕ. Pơ ană plơi anai ta pioh ƀing anai ñu khua anŭn brơi ñu glaĭ brơi tŭ hla čar Mi. Djai dih lĕ Mi pă ñu sĭ lŏk kĭt ñu. Pơ tơdah anŭn tui hơnai ta lĕ anŭn đất nước Mỹ hơnai ñu tư bản tổng thống Donald Trump hơnai ñu duyệt leh kơ hồ sơ kơ nhân quyền tôn giáo ta pơ anih Tây Nguyên Trung Phần. Tui ta ƀuh ră anai lĕ ta lu mơnuih ană ƀôn sang ta dŏ čang ñu đa mơ̆ ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái ñu čang pơ Thái. Pơ mơ̆ plơi pla ta truh pơ Mi čang ƀing pơ Mi mă bruă ƀôn sang. Pơ anai anŭn ƀu mă bruă hiư̆m pă ñu thâo jing dih tui ih ƀuh anŭn mơ̆n. Ta lĕ nao nhân quyền, ta nao tŭm tŭm lĕ nhân quyền, ta lĕ hmâo čang. Ăt nhân quyền anŭn, dân tin čim dŏng ja ră lĕ, sau đệ nhị thế chiến, ta blah tal dua. Ta nĕ čar, mơ̆ čim năm tư ƀĕ ta nĕ čar. Anai ƀĕ, păng ƀu thun ta yah lun. Nĕ pơ anai sĕt ƀĕ. Anai kiăng ta mơnao nhân quyền ta kiăng ƀă tah Yuan, Yuan Bắc Kỳ. Yua Yuan Mi, Mi đuaĭ mơ̆ng ta, yua ƀing ñu lĕ kơ tŏng Nguyễn Cao Kỳ, tŏng Nguyễn Cao Kỳ. Dương Văn Minh, Nguyễn Cao Kỳ anai mă glaĭ kơ cộng sản lu. Kơ lĕ. Anŭn Mi thâo djru. Măt ñu anai mă kơ tơ ñu ta thâo măt. Kơ đuaĭ mơ̆ng ta biă. Kơ ta tui sĭt. Pơ tui ih ƀuh hơnai kơ ană ƀôn sang ta hơnai tui kâo lăng hŏ. Lu mơnuih ană plơi pla ta čŏk hia rơmon rơpa ngă hlŭn Yuan. Tăp năng mă bruă Bình Dương, tăp năng Đồng Nai, tăp năng mă bruă Arab Saudi, lu čar dŏ hyu. Pơ lĕ hơnai tơlơi rơngai tơdah ta tui ih pơhiăp anŭn ƀôdah tui pơmĭn tui ih ƀuh lĕ ană ƀôn sang ta hơnai lĕ. Tơlơi dưi mơ̆ ană ƀôn sang ta ih lĕ. Pơ ƀing pơ Mi ñu ngă ƀu mă bruă kơđi čar ôh. Pơ hlơi lĕ mă bruă kơđi čar ta kơdih mơ̆ng anai pơ anăp lĕ tui ih thâo. Čua mĭt mơ̆n ta hĭn. Ih ruai kơ klă kâo. Kâo ih anai yơh, ih dŏ Việt Nam, kâo dŏ pơ Thái anŭn, ta ih ƀuh yơh plơi pla Việt Nam hiư̆m pă tơdah. Ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆ng Mi dih, ƀôdah ƀing Yuan hă, arăng brơi phao anai kiăng blah Yuan Bắc, Yuan Nam, Yuan Bắc Kỳ anai hiư̆m pă ih mĭn, ană ƀôn sang anai khĭn mơ̆. Kâo tơm nơh hlâo čô tŏ djai tŏ blah anai, yơh hrăp kơ ñah lun tơ̆ng. Čuh ƀu thŭk păn ƀu thŭn mơ̆ ta ñah lun tơ̆ng. Anai anŭn, anai anŭn či pơblah anai, prê anai tơmơ̆n. Anai ta hmâo čar, kơ kơ ta ƀu thâo. Mơ̆ hiăp Liên Hợp Quốc prê kâo tơmơ̆n hiăp, hiăp kơ Yuan mơ̆ kâo hiăp. Mơ̆ kâo thâo lăng. Ñah arăng čuh ƀu thŭn anai. Kâo brơi truh arăng pơblah. Čuh ƀu thŭn, yua ta đưm ta kiăng tơ anai Mi ôh, blah anai phát xít Nhật. Mơ̆ ruai tơ mĭt mơ̆n anŭn. Nhật Bản anai thua arăng ƀuh. Thua kơ Yuan anai mă lŏn ta, mă lŏn anai mă plơi ta. Anŭn hă? Pơ tơdah anŭn tui ih lĕ anai, tui ñu pơ kơ tơlơi blah tơdah. Mơ̆ng anai kơ mơnăp tui kâo hmư̆ hŏ, thông tin kâo ƀuh hmâo kơ Yuan hiăp pơhiăp Yuan iâu tơlơi Jrai lĕ tơlơi pơhing Yuan iâu thông tin kâo ka ƀuh hmâo kiểm chứng chính xác ôh. Tui ră anai lĕ Trung Quốc ñu xâm nhập lu laih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Mrô sa lĕ kơ tui kâo ƀuh lĕ, tui ñu iâu anŭn, báo China anŭn lĕ ñu brơi kiăng brơi người dân, người Việt, người dân với người dân. Blah tơ̆ng pô. Anŭn người dân với người dân ta ƀuh laih lăm lơ 16 blan 3 thŭn 2023 anŭn lĕ blan 12, blan 6 thŭn 2023 anŭn lĕ tơlơi blah anŭn. Tơbiă Trung Quốc mơ̆n tiếp tay anŭn. Mơ̆ng anŭn hmâo truh ông Tô Lâm mơ̆n. Arăng phàn nàn. Pơ tơlơi hơdră anŭn đa tui hơnai ñu mă abih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta gah anih tring Dak Lak anŭn lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp tơdah arăng brơi tơlơi dưi tơlơi Yuan iâu bật đèn xanh ană ƀôn sang ta lĕ. Hlơi lĕ dưi krong ta ih ƀuh. Hmâo mơ̆ mơnuih ană ƀôn sang ta krong ngă tơ. Tơdah ană plơi ta krong. Anăm păng ôh ƀing ană, ƀing djuai tơ ƀu mĭn hơget ƀiă. Ta ruai ană pơblah. Tơ ană ruai, ruai mơ̆n lăm. Arăng hmâo lĕ kơ mơ̆ kơ ƀi pơkŏ tŭ čar Đài Loan, mơ̆ kơ lăng mơ̆ng ană, chuyện là Quốc hội Mỹ tranh luận pơblah hĕ, 2027 lĕ. Triều Tiên, tui ñu, chuyện là Triều Tiên, tui ñu Đài Loan, arăng kơna hơwăt, Mỹ sĭ kơna hơwăt. Tơ hlâo, arăng kơna tơ kơ tui. Ta prê tơ mơ̆n, kiăng đơi Yuan. Kiăng pha ĕp tui. Ƀơ̆ng gui, Yuan gui. Hmâo kơ čar ta suai ta kiăng ƀơi ñu. Hrăp lĕ ti pơ̆ng păng. Čuh păn ƀu thun. Yuan ană plơi ta ƀu thâo prăk tiền thuế, ta brơi prăk, ta brơi gram. Ñu lĕ ƀu đĕ prăk ôh, ană Jrai, ƀai ană Jrai ta hŭt yơh. Samơ̆ ta lĕ kơ hŭt pap anŭn ană plơi kơ. Kơ bang ta đe čar neo anŭn. Arăng Yuan lĕ tŭ gơ̆ng, tŭ hrăm mơta đĕ, ñu ta. Arăng hrăm arăng djru ta, arăng djru ta tŏ ƀơi ta. Hiư̆m arăng mơ̆ tŏ ƀơi ta. Djru ta, arăng yơh hlŭn ta. Tŭ hrăm mơta arăng ber ta čar neo ta ƀu lĕ. Ta mĭn mơ̆n ta tŭ ngă hlŭn ta. Ƀiă arăng ber čar neo ñu ta hrăm, kĭt Yuan đĭ ră ta kơ hrăm mơ̆n. Kiăng ană plơi mdrŏng đĭ dêh krua, kiăng anŭn kiăng lĕ trŭn. Ơi Adai brơi pơ lŏn ta. Ơi Adai anăm djru, yơh hlŭn. Ơi Adai yơh hlŭn ta, ơi Adai anăm. Yơh. Anŭn yơh tui ta ƀuh ră anai, ta kâo ƀuh ră kâo rơngot biă mă mơ̆n ah. Tui ƀơi ih, dŏ anih lŏn čar Việt Nam, tui kâo dŏ pơ rơngiao, met wa khua mơdŭn dŏ čar Mi dih. Ƀuh thun anai dŏ čang thun dơi, ƀuh thun dơi, thun dŏ čang thun anăp. Dŏ čang anŭn nanao yơh. Anŭn kâo kơ ta kiăng tơña ih anai, ih lăng kơ ană ƀôn sang ta anai, ñu hmâo mơ̆ dŏ hur har kiăng hil kơ Yuan, kiăng blah Yuan, dŏ tui ih ƀuh ih dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam anai. Ñu hil mơ̆ kơ Yuan. Hmâo đe sĕt đôč. Sĕt đôč. Ƀiădah đe sĕt kơ dih, ñu pă tơlơi dưi ta kơ dih lĕ. Ta kiăng ta ƀiă mơ̆ ta hmâo rơbat ta hiăp. Ñu kiăng pơtưh ană plơi, ană plơi ñu ƀu thâo, ñu yơh hlŭn anŭn. Tơl ñu lĕ čong cộng sản, cộng sản mơ̆ Yuan klin mă ƀơi lŏn ñu lĕ, blah ƀơi lŏn ñu lĕ. Cộng sản, cộng sản ƀu hmâo ta anăm pia cộng sản. Dân chủ cộng sản ñu mĭn kơ tơm, Yuan lĕ cộng, dân chủ cộng sản, mă mơ̆n pơdjai kơ mơ̆n. Kơ lăng anai kơ tơm. Kơ čar Nhật tơm. Ƀu pơ̆ blan pơsĭt, pơdai, mă tŭ sơdai pơpă thun, arăng kiăng đa ƀai. Yua anŭn ta anai tui ih ră ruai ta ih ƀuh ih cập nhật, ih tui lăng Yuan pia cập nhật thông tin anai tui lăng Đài Loan, tui ñu blah ñu Triều Tiên, ƀôdah Triều Tiên blah hăng Trung Quốc. Hiư̆m pă lĕ truh kơ lŏn čar Việt Nam hă, tơdah ñu blah čar arăng ñu truh mơ̆ ƀing Yuan ñu, Yuan ñu ảnh hưởng mơ̆ tơlơi blah anai, dih. Truh kơ ta huĭ anŭn, ta ƀu thâo anŭn ta huĭ Yuan mă anŭn, tên lửa Yuan anŭn pơnah anŭn, Mi pơnah lĕ, truh. Ta huĭ ta hmâo lĕ ta hmâo. Yuan hmâo mă lĕ Nam Kỳ, ta truh ta hmâo. Domino ñu pơčah brư̆. Truh ta brư̆. Ta tĕnh hŏ ên, kơ hmâo ên, ta tĕnh, ta tĕnh hmâo, ta tĕnh mĕ. Truh ƀu blah kơ ta. Ƀing anŭn ñu, găp kơ ƀing Yuan anăm drŏng, drŏng ñu đuaĭ ƀing čar neo, ƀu lĕ anăm prăk kơ ƀing ƀing pơlĕ. Ană plơi đa djai yua kơ ta. Pơ tơ kâo hmư̆ tổng thống Donald Trump phrâo krah mă dua hrơi anai kâo hmư̆ rơgao kâo đăng đơi mơ̆n. Kâo gah amăng trang Reuters ƀôdah kang Telegram. Kâo mơdah đơi mơ̆n kơ tơlơi ră ruai tổng thống Donald Trump ñu lĕ dah tui hăng Việt Nam. Tơdah ñu ƀu tui gưt amăng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng kơ ñu sắp xếp ñu dưm ling kahan ñu blah Việt Nam ƀu truh ñu iâu mia blan ôh ñu lĕ. Anŭn ih pơmĭn lăng tơlơi ñu pơhiăp tổng thống Donald Trump ñu hiăp hiư̆m pă lĕ. Blah Việt Nam truh dua blan kah thành công hiư̆m ƀai. Hơget Việt Nam ñu hmâo tơ ih ƀuh. Tơtê atŏm ruai đơi, tơtê ih blah tơ hmâo mia blan hrơi, arăng preh preh kơ hmâo mia blan Việt Nam. Djă pơ tơpă ta lăng biă, hmâo biă ñu lah. Việt Nam Yuan kơ ñu thâo kơ anai. Hiư̆m lĕ miet pin đưm ñu Mi kita ruai săk čreo Mi ñu blah Đức tơ ñu Nhật, păt ñu blah rĕt lĕ. Nhật tơ ñu Mi Đức rơgơi rơtăt ƀing anŭn Yuan ƀing ñu thâo kơ anai črem, plei krem anai Nga ñu Trung Quốc anai. Ka preh lĕ trŭn anai, ƀơ̆ng biă rơtă asar kơ anai ƀuh. Mi ƀing ñu pơdah pih ñu pơblah. Yuan anai wơ̆t ñu ta ruai săk čreo ñu wơ̆t ñu thet đơi Yuan anai. Yuan ñu lah. Ñu pap čreo ta đưm ƀơi yă ta gum đơi. Gum lơi. Mơ̆n anai. Pap anai Jrai ta phôm lĕ ta ƀu lĕ anai plơi dŏ pơ čar neo. Ƀơ̆ng riăng tŭ, rĕ tŭ kơ kuat mă čar tŭ. Pơ dŏ hal, lŏk neo. Năm brơi ñu klĕ ta. Ta anai si ƀu lĕ, lŏk pĕ angkŏ. Ta nĕ đi neo. Anŭn anai ta hơnai lĕ wơ̆t ih wơ̆t kâo kơ lu ayŏng adơi ta ană mơ̆n plơi pla ta hơnai anŭn hmâo yơh hmâo tơlơi pơmĭn. Samơ̆ rơbat lĕ ƀu thâo jơlan. Anŭn tơlơi hmâo tơlơi pơmĭn ñu kiăng rơbat ƀu thâo jơlan anai hiư̆m pă lĕ. Tơdah ƀu hmâo ôh met wa khua mơduôn ta lĕ ƀu ñu ƀu črâo brơi kơ ta ôh. Hiư̆m pă lĕ bruă kơ ta jing kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Liên Hợp Quốc ñu mă bruă ƀing čơđai bruă anai hă ƀôdah Liên Hợp Quốc ñu tui duah ƀing thŭn tha, tui ih ƀuh. Ih mĭn lăng. Liên Hợp Quốc tơmâo ta anai, ih mĭn miet pin anai, anai blah pơ Iran, anai mĭn khĭn ñă. Liên Hợp Quốc arăng pơklah hĭ sơknah anai tŭ anai. Anai, ƀu tŭ lơ̆m nam dih, pơñu tŭ lơ̆m mơ̆ brơi Mi blah biă ôh, brơi prăk Donald Trump 1 tỉ kơ lĕ. Donald Trump blah, ñu lĕ. Tơma ñu pơdah. Ñu blah rô anŭn, anŭn CIA đôč thâo, ñu thâo mơ̆ ra CIA lah ra anăp. Gleh kơ sia. Anŭn djă dlu ƀĕ anŭn kơ rơgơi. Ta ruai anŭn. Masih. Anai si blah hŏ. Đô lŏn, anŭn, tô lŏn anŭn ƀuh anŭn pơmĭn tui. Brơi anŭn lĕ wĕt anai kơ. Kơ anŭn rơngai pơ Yuan lĕ hmâo ƀing pơ Israel, Palestine, anŭn, anŭn tô lŏn brơi tơi Yuan lĕ. Anŭn tô lŏn. Prăk anŭn lĕ ta lĕ, sĭ pơtao ta, sĭ kơphê ta. Yơh, yơh. Ƀă plơi hmâo Yuan. Kơnang čơnai pơtao lĕ Yuan. Pơ̆n tah tui ta rŏ wai, dŏ nong mơ̆n ta anai ta ƀuh anai lĕ anŭn lu yơh, ta dŏ čang. Pô čang pô dih, kăn ngă bruă, čang pô dih, kăn ngă bruă. Pơ tơlơi hrăm ar mơ̆ng đưm đă rah hlâo dih. Mă mơ̆ng rơnŭk ih ƀah mơñol, rơnŭk ƀai rơka, truh rơnŭk wa mơthom, ih ƀah mơñol anŭn, truh rơnŭk wa mơthom lĕ. Hiư̆m ƀai hơdră, ih ƀuh hơdră ƀai lĕ. Arăng tŭ jum kơ ană ƀôn sang ta hăng tơlơi găl tơlơi phiăn. Tơ anŭn ƀing Mi Prang ñu thâo, ñu thâo ta mơ̆ng tơña rơ̆, thâo ta rơ̆. Đêga ñu thâo ta mơ̆ng tơña. Tơña anŭn hră. Anŭn pơ Prang thâo dŏ ta sĕ pơ Mi tơ. Anŭn mơnao nhân quyền ta ƀă ta Yuan. Anŭn sĭ djru ta hmâo anŭn ƀơ̆ng, ta djru ta brơi. Djru git anai, mơi brơi git anai, anai, anai djru kơ ta đơi kơ ruai, đơi kơ mơ̆n anai. Djru kơ ta đơi tơ. Ta đơi djru rơ̆k đơi. Ƀing dơ̆ng glông ñu rơgơi tơt ƀing anŭn kơ. Sĭ biă. Hai anŭn djru kơ ta đơi. Ñu hmâo anŭn ƀơ̆ng lĕ. Yua anŭn mă lăng ñu ƀu djru kơ ta đôč ôh anŭn. Ñu kiăng hmâo anŭn ƀơ̆ng hiư̆m pă lĕ ñu djru ta. Ƀôdah ta ngă tơhan ñu hă, ƀôdah ta kăng lŏn kơ ñu, ñu djru kơ ta kơdih ñu tui thâo. Ta wĕt tơ tơnăn, ta hmâo pơtao anai yôm ta brơi ƀing ñu anai, Yuan lĕ công ty ta brơi ƀing ñu anai mă. Kơnang griăm pơta sĭ, ta brơi griăm ñu anai mơ̆n. Ta brơi ñu ta pơta brơi pơčreo ta lĕ, hmâo anai, ya pa ta. Brơi ƀing ñu klơi, pơčơ ƀing kĕt griăm, pơnŭn ngă Yuan lĕ mơ̆. Tŏk kang lĕ sĭ griăm, brơi ƀing ñu soh. Ñu djru brơi ta. Yuan lĕ công nghiệp, ñu djru brơi. Ƀing anai tư bản, Yuan lĕ tư bản anai ƀing ƀơ̆ng kơnang griăm ƀing anai. Yua, iPhone, ƀing Apple anai, Facebook anai. Ñu ƀu anai ñu kơ teh ñu anai phone. Yuan djru ñu pŏk pơta, yua ta, Yuan anai nhân công ta rai ta kĕ. Ñu mơ̆n ƀơ̆ng ñu djru hŭt ñu djru ta. Ta mă kăng ñu kiăng git lŏn ta, lŏn năng kơ prŏng, kiăng git lŏn ta. Ñu mơ̆n anŭn lŏn ta ñu kiăng tơ sum yôm ta pla griăm djơ̆ sô lŏn ta. Mơ̆n. Lŏn ñu hmâo tuyết, ya hmâo plei ră jăk lĕ, Yuan kơ lĕ tuyết. Yua anŭn ta ră anai lĕ ta dŏ, tơm tiap hơdră, ĕp črăn lian hiư̆m ƀai lĕ kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ. Tơm ană ƀôn sang ƀiă mơnuih, djuai anai ƀiă lŏn ala ta hmâo. Pơ tơ ta ƀuh ră anai lĕ anŭn ta dŏ pơ Mi, djai pơ Mi. Anŭn yơh. Dŏ pơ Thái, rơngiă pơ Thái. Pơ gih kơdih anŭn lĕ hlơi lĕ ruah khua kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Ană plơi. Thâo yơh ană plơi. Ană plơi lĕ ñu ruah, ruah ƀing pơ Mi hă. Ƀôdah ñu ruah ană ƀôn sang kơ ñu. Ană ƀôn sang ta hơnai thâo klă lĕ, lĕ lu Yuan pih lĕ. Hlơi dơ̆ng ñu ruah tơ ih ƀuh mơ̆ng anai pơnăp tơ ih pơmĭn lă. Ƀing sơdai, ta lah ruah pơnăp ñu tơ kơ ƀing hlơi Yuan lĕ tranh cử. Ƀing ruah čĕ pơ Mi, ƀing hơt sơlĕn. Ñu ngă nĕ čar nao nhân quyền kơ suang ƀing kơ ƀơ̆ng prăk Yuan. Kă pem ñu đăp tơ čar. Ƀing sơdai pơnăp phrâo đưm dih lĕ lah, rơnŭk phrâo đưm dih lĕ ñu lĕ anŭn mơi anai ơi yă ta đưm đă hlâo, ta djai pơtlĕ, ta djai pơčư̆. Tơ Việt Nam thom anŭn djai hơdôm ană kơ tam yơh. Tơm anŭn ih ƀah mơñol djai hơbĭ pơtlĕ tam yơh. Pơ tơlơi arăng tơ mă bruă mơ̆ng anai pơnăp tui ta pơmĭn, ƀôdah kiăng ta hơdră găl, hmâo phun akha mơ̆n ñu hmâo hla, hmâo dŭ ñu anai yơh. Tơdah ta lĕ ôh ta ƀu kiăng ôh, ruah tơ ñu dơ̆ng. Ƀing ñu djai lĕ. Pơ ană biă ñu, ñu dah ñu ngă bruă ƀôn sang, ta thâo ñu ruah. Pơ ană biă ñu tơgŭ đĭ hơnai ƀu thâo ngă bruă ƀôn sang ôh. Dơ̆ng prai khŏp dơ̆ng hơnai ră anai tui ƀuh lĕ hlơi lĕ ta ruah lĕ anai. Ană ƀôn sang ta ñu thâo mơ̆ lĕ ñu ƀuh lĕ anai. Či ană plơi Yuan lĕ ƀơ̆n đăp hiam đăp tơnai, tơnai pĕ tơnai. Ƀing lĕ dŏ kơ Yuan kơ đuaĭ. Ƀing anai ngă bruă, ƀu lĕ ngă bruă ƀing ngă khua. Ană plơi anŭn mă kơ ƀơ̆ng lŏn teh plơi lŏn teh sơ yă ta đưm. Ƀing anai anŭn tui Jrai ta hiăp plơi Jrai ƀing đe hiăp plơi đe. Ană plơi ƀơ̆ng ta hiăp plơi Mi, plơi English. Anŭn ta ƀuh ta tơlơi rơngot mơ̆, yua hơget lĕ rơngot kơ ană ƀôn sang ta hơnai lĕ yua tơm tiap ka ƀu hmâo Yuan pơhiăp Yuan yua ka ƀu hmâo xu hướng ôh či. Yua anŭn tui kâo hŏ ih anai lĕ ta ƀuh anŭn mơsĕ mơguah tlam yơh, ta tơm đŭng, ƀôdah tơlơi pơhiăp đĭ, kơ tơlơi tui duah, hăng tơlơi geh găl kơ ană ƀôn sang tui čang ră anai. Anŭn ană ƀu dŏ čang, ană ƀôn sang ta kơ ƀuh anai wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t Thái dŏ čang mơ̆ mă yơh, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ kiăng đôč hmâo tơlơi rơngai, ta ƀu ngă ai hlơi či ngă ƀơi kơ ta tui ih ƀuh. Hmâo mơ̆ Mi djru kơ ta. Hmâo tơnai ta hiăp hrih hrơi, ta hmâo hrơi mơ̆ ta hiăp, ta lĕ ta mă bruă samơ̆. Ta hiăp kiăng pơdơ̆ng ană plơi, ană plơi ñu pơthâo ñu biă mơ̆n ñu rin, anŭn mă ta ruai gleh. Ană plơi ih đưm, mĕt pin lĕ hmâo čar Mi anŭn, ană plơi lĕ pơblah anŭn. Čar Anh Quốc, hmâo ană plơi anŭn hmâo, tơ mĕt mơ̆n ta tui tơngia brơi čar, hmâo ană plơi mơ̆n tui anŭn. Ană plơi ñu kơ mơ̆ sŏk kơ anŭn. Tơ anai anŭn, anŭn mă lŏn ñu ngă lĕ, kơ hơt anŭn hmâo čar. Kơ tơ pin lĕ jŏk. Kơ hơt hơt pơwăt pơwăt anŭn. Tơ mĕt mơ̆n ta dah kiăng čar ta tui. Ƀing sơdai ñu pơthâo ñu rin anŭn, yua lĕ yua mă ta ñu hlŭn Yuan klin kơ lĕ. Pă ană čoh mơ̆ rĭt prăk. Ană ta hmâo čar ti kơna mă ta mơ̆n ta mă. Mă ană plơi kơ mă yua ană kinh tế ƀu ƀơ̆ng ană plơi kơna sang. Plơi ƀu ƀơ̆ng. Čar anai ta yua arăng pơtô mơ̆ ta. Ƀing Mi prăk đom mơ̆n. Rơgơi soh lĕ ƀing Mi prăk. Pơtô tui arăng ta. Pơtô ta, pơtô kơ ƀing. Yuan ñu hưt, Yuan ñu hưt, Yuan. Ƀing rơgơi ƀing Yuan pơtô, lŏk tui ta. Ok, bơni ih lu hmâo mơnit mông dơ̆ng ta ruai ruai ƀiă dơ̆ng, mơ̆ng anai hmâo 15 mơnit laih. Kơ tơlơi yet lĕ, anai kơ bơni, bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀuôn sang, mơi hmâo dua anŏ mơ̆n, anŏ mơ̆n mơi, kơ tơlơi yet lĕ. Pô anai lĕ ñu dŏ Việt Nam, hơnai ñu ƀuh Việt Nam, hơnai rŭng răng biă mă yơh. Kơ tơlơi lŏn ala ană ƀuôn sang, mrô sa ană ƀuôn sang lĕ luh kơ Yuan plư mơ̆ng tơlơi đaŏ. Leh dơ̆ng ană ƀuôn sang lĕ luh Yuan plư hăng ung mô̆ seh kơđai. Hơnai lĕ ñu kiăng suă sôn tăm yơh, samơ̆ tơdah ta ƀu hmâo ôh kơ bruă lŏn čar anai lĕ. Ƀu thâo lu ôh kơ lŏn ala ta pô anŭn, ta rai luč yơh. Anŭn mông anai bơni ih mơ̆n hŏ, hmâo mơnit mông ta ruai dơ̆ng hŏ. Bơni. Ok.